sæl aftur. Nú eru allir fyrirlesarar komnir. Bara gefa okkur eina tvær myndir og þá getum við hafið fund. Bara til þess að það sé á hreinu, þá erum við í þessu formati hérna í gegnum Teams. Þá er það einungis fyrirlesarar og þeir sem ávarpa fundin í dagskrá sem að sjást og er í hljóði. Þannig að aðrir geta alveg verið rólegir hvað sem þeir eru á skrifstofum sínum eða heima. Og þá sýnist mér að við getum bara hafið fundin. Mér langar að bjóða ykkur aftur öll hjartanlega velkomin á ársfund Rannsóknasetri Háskóla Íslands. Ég heiti Sæunn Stefánsdóttir og er forstöðumaður stofnunarinnar og verð hér í dag fundastjóri. Og það er óhætt að segja að við séum svona að nota annað form í ár á þessum ársfundi okkar og ég vil þakka ykkur öllum. Og það er fjöldi manns sér mættur og langar að þakka ykkur innilega að vera með okkur. Og framundan er spennandi dagskrá, þar sem að fyrirlesarnir úr hópi starfsfólk rannsóknasetranna munu í fyrirlutanum segja rannsóknum sínum og setja þær í samhengi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og í seinni hlutanum síðustu tveimur erindunum munu fyrirlesarnir leggja út af samfélagslegu hlutverki háskóla og rannsóknasetra þess. Og eins og ég nefndi notum við hérna Teams fjarfundabúnaðinn þannig einungis fyrirlesararnir og þeir sem ávarpa fundinn geta virkja hljónumann og myndavélina. Og mér langar að hvetja gesti til þess að nota hérna spurninga Q&A til þess að senda spurningar eða athugasemdir með því að nota spjallið sem vonandi flestir þekkja. En áður en lengra er haldið langar mig að bjóða sérstaklega velkomin mennta- og menningarmálaráðherra Lilju Alfreðsdóttur og bið hann að setja fundin. Gjör svo vel Lilja. Sælu blessu og góðan daginn á sem fallega degi ágætu ársfunda gestir. Ekki þarf að fjölyrða að gott aðgengi að menntun og öflugu vísinda og rannsóknastarfi allt land er okkur afar mikilvægt. Við höfum sem þjóð ekki efni á því að láta tækifærin fram hjá okkur fara og ég held að akkurat tíminn sem við lifum á núna sé tími mikillar sköpunar og nýsköpunar og við sjáum það auðvitað hvað tæknin getur gert okkur kleift að hittast öll saman þó við séum ekki í sama herberginu eða í sama salnum að þá er hægt að nýta sér þetta og það er hægt að læra hvort öðru. Ég held að eins og staðan er í dag að þá eru við sem stjórnvöld og við sem þjóð að leggja alveg gríðarlega áherslu á nýsköpun innan hefðbundna atvinnugreina, landbúnaðar og sjávar útvegs og auðvitað ekki síður annara greina sem við sjáum að eigi eftir að vaxa á komandi árum til að mynda allt sem tengist hugvitinu, rannsóknum og þróun og öðru slíku. Stuðningur við menntun, vísinda og rannsóknastarfum allt land er því gríðarlega mikilvægur. Það eru mikil sóknarfæri í uppbyggingu þekkingar starfsemi sem tekur mið að sérstöðu hvers landsvæðis fyrir sig og ég vil nefna það að ég tel að eitt af rannsóknar og vísindastarf sem skilar mestum árangri það er að það sé mikil þekking á viðkomandi stað og að svokallað eignarhald á stefnunni sem hefur verið að marka að hún komi frá viðkomandi landsvæði. Og það sem það gerir er að þetta skilar árangri við að efla svæðisbundna rannsókna og þekkingakjarna og stuðlar að faglegum tengslum bæði á milli þeirra og háskóla, rannsóknastofnana og fyrirtækja. Með auknu samstarfi þá má nýta mannauð og aðstöðu betur og auka aðgengi nemenda og fræðimanna að auðlindum menningar og náttúru landsins. Slíkt stuðlar að fleiri starfstækifærum á landsbyggðinni og að fjölbreyttari og sterkari samfélög. Það er engin tilviljun að í stefnumótandi byggða áætlun frá árinu 2018 til 2024 eru megin áherslunar lagðar á í fyrsta lagi jafna aðgengi að þjónustu, í öðru lagi að jafna aðgengi að atvinnu og í þriðja lagi að stuðla að sjálfbærri þróun. Tillögur að efla rannsókna og vísindastarfsemi og hagnýtingu upplýsingatækni til háskólanáms eru sérstaklega mikilvægar í þessu samhengi. Og það er ánægjulegt að segja frá því að ég hef átt í mjög góðu samstarfi og tali við allt háskólastigið og fyrir COVID-tíman þá höfðum við uppi metnaðarfull áform það að auka aðgengi að öllu háskólanámi með því að nota tæknina. Og ég held að við sjáum það núna að þegar á reynir að þá erum við tilbúin þannig að við erum að sjá fram á
nýja og mjög spennandi tíma er varðar aðgengi að háskólastiginu. Það sem er mikilvægt í þessu, það er að nýsköpun og hvers konar hagnýting hugvikt er mikilvæg grunnur fjölbreytts og sjálfbærs atvinnulífs, sterkra samkeppnisstöðu, hagvaxtar og velferðar. Ekki síst í ljósi þeirra mikilvægu þjóðfélagsumbreytinga sem eru að eiga sér stað og munu eiga sér stað í auknum mæli. Rannsókna og þekkingastarfsemi er mikilvægur hluti af atvinnulífinu, hvort sem horti til rannsókna í sjávarútvegi, landbúnaði og ferðaþjónustu eða náttúru og menningarrannsókna. Eðlilegt er að hluti rannsóknastarfs fari fram vítt og breytt um landið, þar sem viðfangsefnin eru eins og ég nefndi hér áðan. Aðstæður eru hagstæðar og fólk býr að mikilvægri staðþekkingu. Samþætting nýrra þekkingar við rótgróna svæðisbundna þekkingu skapar hverju svæði sérstöðu sem styrkir stöðu þess. Aðgengi að innviðabúnaði, vísindarannsókna, samstarf við rannsökendur og rannsóknastofnana og háskóla er afar mikilvægt. Starfsfólk stofnunar rannsóknasetra Háskóla Íslands tekst á við mörg brýn viðfangsefni samtímans með rannsóknum sínum og þátttöku í ýmiss konar nefndum og ráðum. Má þar nefna faghópa rammaáætlunar, gerð landsáætlunar í skógrækt, stýrihóp um endurskoðun og stefnu Íslands í vernd lífrænnar fjölbreytni og fleira. Ágætu ársfundagestir, mörg hver vinna setrin með yngri skólastigum að alls konar fræðsluefni. Setri á Suðurlandi og grunnskóli Bláskógabyggðar og Laugavatni taka til dæmis þátt í samstarfsverkefni um mat á áhrifum loftslagsbreytinga á fuglastofna. Setrið í Bolungavík kemur á líffræðikennslu í 9. og 10. bekk í grunnskóla Bolungavíkur með því að skipuleggja vettvangs- og rannsóknarvinnu þeirra. Setrið á Hólmavík er með þema verkefni um þjóðtrú og galdra meðan nemenda í grunnskólanum á Hólmavík og Dranganesi svo fátt eitt sé nefnt. Ekki þarf að fjölverða mikilvægi þessa starfs með ungu fólki. Að vekja spurningar og leita svara með beitingu vísindalegra aðferða er liður í að auka skilning á mikilvægi gagnrýnar hugsunar og rannsókna. Og við skulum heldur ekki gleyma því að allt þetta vísindastarf og allar þessar rannsóknir, þær eru líka, þær stuðla líka að aukinni dýft á tungumálum okkar vegna þess að við höfum komist að því að eitt af því sem kemur ekki nógu vel út í alþjóðlegum rannsóknum hjá unga fólkinu okkar, það er fagorða þekking og þess vegna er lítið á að vísindastarfi og það sem þið eru að gera sem er mikilvægasta þáttin í því að miðla fagorðum til ungu kynslóðarinnar. Eins hafa setrin lagt ríka áherslu á miðlun rannsókna með ýmsum hætti fyrir utan birtingu vísindagreina til að mynda með fyrirlestrahaldri, margskonar viðburðum og útgáfu fyrir almenning sem er hluti þeirra samfélagstengingar sem setrin leggja svo ríka áherslu á. Starfsemi setrana er lyftistöng fyrir þau samfélög sem þar starfa. Undanfæri missiri hefur verið unnið að fræðslu Breiðdalsseturs til stofnunar rannsóknarseturs Háskóla Íslands í samstarfi Fjarðabyggð og Náttúrufræðistofnu Íslands. Sú aðgerð er mikilvæg og tryggir áframhaldandi mikilvæg stöðu þess og starfsemi á Breiðdalsvík. Og ég var svo heppin og að heimsækja setri núna í febrúar og það er alveg virkilega glæsilegt eins og rannsóknarsetur sem við erum með allt land. Það sem hefur verið að gerast er að rannsóknarsetrin hafa eins og þið þekki verið að eflast á undanförnum árum og ótvírætt sanna gildi sitt við eflingu rannsókna háskóla atvinnustarfsemi víða land og auki tengsli Háskóla Íslands við sveitafélög, stofnanir, fyrirtæki, félagasamtök og einstaklinga. Setrin eru því mikilvægur hlekkur í þeirri keðju, þekkingar og verðmætasköpunar sem Háskóla Íslands vill styrkja, ekki síst á tímum mikilla breytinga í byggða og atvinnumál. Mannauður er dýrmætasta auðlind hverrar þjóðar og það er forgangsverkefni að skapa þær aðstæður að ungt velmennta fólk allt land kjósa að hasla sér völl hér heima og treysta því undirstöðu samfélagsins. Forsenda þess er traust menntakerfi og samkeppnishæfur vinnumarkaður sem getur tekist á við síbreytilegar þarfir, atvinnu og þjóðlífs. Markmið stofnunar rannsókna
Setra Háskóla Íslands er að stuðla að rannsóknum, menntun og leiðbeiningu framhaldsnema víða land og vera vettvangur samstarfsverkefna háskólans við nærsamfélög seturna. Það er alltaf upplífgandi að fylgjast með ársfundum stofnunar þar sem ungt og kraftmikið rannsóknar og vísindafólk sem brennur fyrir viðfangsefnunum gera grein fyrir starfi sínu. Að lokum vil ég þakka Háskóla Íslands fyrir öfluga viðleitni hans til að ástunda rannsóknir og þróunarstarf vítt land. Háskóli Íslands er í fremstu röð meðal háskóla að leggur metna sinn í að rækta hlutverk sitt gagnvart landsbyggðinni og eykur þar með fjölbreytileika sinn og sóknarfæri. Með þessum orðum segi ég ársfund stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands árið 2020 setta. Takk fyrir. Kærar þakkir ráðherra fyrir þín góð orð og þessa hvatningu sem við munum sannarlega taka með okkur og þakka þér fyrir að vera með okkur á ársfundinum. Og nú komið að Jóni Atla Benediktssyni, rektor Háskóla Íslands. Jón Atli, þú hefur orðið. Kæra þakkir, góðan daginn, mennta- og menningarmálaráðherra, ágætu gestir og samstarfsfólk. Og ég nú byrja á því að þakka Lilju Alfreðsdóttur innilega fyrir hlý og mikilvæg orð hér í upphafi þessa fundar. Það er ánægilegt að vera hér með ykkur á ársfundi stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands sem haldin er í ár með breyttu sniði. Starfsfólk rannsóknarsetra og samstarfsfólk þeirra á landsbyggðinni er auðvitað vant því að nota fjarfundabúnað í sinni starfsemi og það er því vel við hæfi að stofnunin haldi sinn ársfund við þessar aðstæður í fjarfundi. Stofnun rannsóknarsetra Háskóla Íslands var sett á fót upp úr síðustu aldamótum og hóf fyrsta setrið starfsemi á Höfn í Hornafirði haustið 2001 með einum starfsmanni. Óhætt er að segja að starfsemi rannsóknarsetranna hafi elst og sannað gildi sitt við eflingu rannsókna, háskóla og atvinnustarfsemi víða land og aukið tengsl skólans við sveitarfélög, stofnanir, fyrirtæki, félagasamtök og einstaklinga á umliðnum tæpum tveimur áratugum. Nú er svo komið að Háskóli Íslands starfrækir nýju rannsóknarsetur allt land. Viðfangsefni rannsóknarsetranna eru jafn fjölbreytt og þau eru mörg, en setrin fást meðal annars við rannsóknir á lífríki hafsins, umhverfi og landnýtingu, kvölum, fiskum og fuglum, ferðamálum, bókmenntum, sagnfræði, fornleifafræði og þau eru mörg og þjóðfræði, svo nokkuð sé nefnt. Á síðasta ári störfuðu 37 starfsmenn við rannsóknarsetrin ýmist í fullu starfi eða hluta starfi. Þá nýtti fjöldi meistara og doktorsnema sér starfsaðstöðuna á setrunum, auk þess sem erlendi fræðimenn völdu við þau lengri eða skemmri tíma. Háskóli Íslands leggur ríka áherslu að þjóna landin öllu og að vera þannig reynd háskóli allra landsmanna. Þessi ásetningur kemur skýrt fram í núverandi stefnu Háskóla Íslands sem oft er nefnd HÍ21, en eitt megin markmið hennar er að háskólinn sé leiðandi afl í framþróun samfélagsins sem vettvangur nýra hugmynda og lifandi samstarfs rannsakenda, nemenda, atvinnulífs, stofnana og þjóðlífs. Háskóli Íslands lítur á rannsóknarsetra sín á landsbyggðinni sem mikilvægan þátt í að hrinda þessu markmiði í framkvæmd. Það er lykilatriði fyrir Háskóla Íslands að eiga gott samstarf við sveitarstjórnir, atvinnulíf og heimamenn rekstur rannsóknarsetranna. Aðeins þannig næst sá árangur sem við væntum af starfsemi þeirra. Árinu voru gerðir mikilvægir samstarfssamningar við sveitarfélögin Bolungar, Víkurkaupstað og Skagaströnd. Það er sannfæring Háskóla Íslands að rannsóknarsetur hans auðgi atvinnulíf, menningu og mannlíf í byggðunum þar sem þau starfa og stuðli þannig að farsælu og blómlegu samfélagi. Góði gestir, þrátt fyrir fjölgun starfsfólks hefur markmiðið að á hverju rannsóknarsetri séu tveir fastir starfsmenn enn ekki verið náð. Fjármögnun gegnir veigamiklu hlutverki við eflingu rannsókna og nýsköpunar og áhersla hefur verið á uppbyggingu rannsókna aðstöðu og annarra innviða rannsóknarsetranna á undanförnum árum. Mikilvægt er að treysta enn rekstur rannsóknarsetranna til að gera þeim kleift að ná að fjölga fastráðnu fólki, efla innviði
og þar með styrkja enn frekar starfsemi setranna. Bind ég miklar vonir við þær fyrirætlanir að Breiðdalssetur, eins og ráðherra nefndi, verði hluti stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands sem 10. rannsóknarsetur skólans á landsbyðinni með áherslu á jarðvísindi og málvísindi. Þá er sömuleiðis í undirbúningi spennandi rannsóknarverkefni á vegum stofnunarinnar í Vestmannaeyjum sem vonandi verður vísir að áframhaldandi starfsemi rannsóknarsetranna í Eyjum. Ég vil að lokum þakka starfsfólki rannsóknarsetra Háskóla Íslands og ráðgefandi nefnd stofnunarinnar fyrir frábær starf á umliðnum árum. Sérstaklega vil ég þakka þeim Önnu Dóru Sæþórsdóttur, fráfarandi formanni, prófessor og deildarforsta líf og umhverfisvísindadeildar og Sigurði Sigursveinssyni, framkvæmdastjóra Háskólafélags Suðurlands fyrir þeirra framlag og vinnu í ráðgefandi nefnd stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands á undanförnum árum. Sæti þeirra í nefndinni hafa nú tekið Guðmundur Hálfdánarsson, forseti Hugvísindasviðs Háskóla Íslands og Jón Sigurðssonar prófessor í sögu sem formaður og Guðrún Þóra Gunnarsdóttir, forstöðumaður rannsóknarmiðstöðvar ferðamála og býð ég þau innilega velkomin. Ég óska ykkur góðs fundar, kæra þakki fyrir mig. Kæra þakki Gunnarsdóttir fyrir þitt góða ávarp og svona hlýhug í garð starfsfólks rannsóknarsetranna. Og nú skiptum við aðeins um gír og það er komið sem sagt að þremur erindum sem flutt verða af starfsfólki rannsóknarsetra Háskóla Íslands. Og meðan á þeim stendur langar mig að hvetja ykkur, kæru ársfundagesti, til þess að spyrja fyrirlesarana eða komi athugasemdir í gegnum spjalli og loknu hverju erindi munu sem sagt fyrirlesararnir þá bregðast við spurningunum. Og fyrstur mun Halldór Pálmar Halldórsson, forstöðumaður rannsóknarseturs Háskóla Íslands á Suðurnesjum, flytja erindi sem hann kallar rannsóknir á örplasti og efnamengun í lífræki sjávar við Ísland í samhengi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Og við erum að gera okkur hér klár og gjörðu svo vel, Halldór Pálmar. Já, takk, Sæin. Já, við á rannsóknarseturi Háskóla Íslands á Suðurnesjum, við höfum lengi lagt áherslu á mengun sjávar og það aðallega rannsóknir á áhrifum mengandi efna á lífverur. Þannig að starfseminni okkar fellur sérstaklega vel að þessum 14. heimsmarkmiði Sameinuðu þjóðanna og ég mun núna eftir sína dæmi nýlega verkefni sem því tengist. Við erum í ýmsu innlendu og erlendu samstarfi á þessu sviði og sviði mengunarmála og í alþjóðlegum vinnuhópum. En ég mun núna tala um tvö verkefni sem að við hefum unnið í samstarfi með Umhverfisstofnun. Það er annars vegar örplast í kræklingi og svo vöktun tríbútiltins með hjálp sjávarsnigla. Aðeins örplast, að þetta er, ég hef eflaust öll heyrt talað með örplast núna undanfarnum árum og þetta eru yfirleitt miðað við þræði eða agnir sem eru 0,1 til 5 mm á stærð. Og ýmist þetta framleitt beint sem örplast og nota þannig bindast við notkun á stærri plastefnum eða bara beint við niðurbrot á plasti í náttúrunni. Við erum í staðbundnar uppsprettur eins og hérna á Íslandi að þá eru rétt talað með dekk og umferð sé einn helsta uppspretta örplast. En svo er til best þetta hingað með hafströmmum og nýlega rannsóknir hafa sýnt einmitt að það er ákveðin svæði, hérna arktísk svæði sem að hafa meira magn vegna þess að örplast er best sunnan að. Og en örplast, það er mjög erfitt að rannsaka örplast. Þetta er mjög margir eiginleikar en það eru 5.000 plastgerðir eða plastafleiður sem eru mjög umferð. Viðbótarefnin eru yfirleitt að geta verið megin þungin af efnunum og þau eru oft skaðleg. Þetta geta verið skala þessi viðbótarefni. Þannig eiginleikarnir eru mjög misjafnir, þetta getur dreifst ýmist langa vegalengdir og flotið á sjónum eða sekkur jafnvel bara fljótt til botns. Þannig að lykilspurningarnar eru hvert er umfang plastmengunar í náttúrunni og hver eru áhrifin á lífverurnar? Varðandi áhrifin þá vitum við bara mjög lítið. En svo eru líka óbein áhrif möguleg að það eru þessar farleiðir fyrir mengandi efni, smásjár, ásætur og bakteríum sem að geta loðað plasti og flust um sjóinn. Þannig að fyrsta skrefið
að staðla aðferðir. Við erum í rauninni á byrjunarreit í dag. En það sem að hérna varandi val á hentum lífverum, þá hefur kræklingur komið hérna inn í dag sem að sem vænileg að möguleg góð lífvera til að vakta sjóinn og til að vakta örplast í sjónum. Það finnst mjög víða kræklingurinn, hann síjar sjóinn og við fæðuöflun og hann er mikið notað líka við aðra mengunarvöktun. Þetta var einmitt ástæðan fyrir því að við fórum í verkefni með Umhverfisstofnun þar sem við notuðum rannsókn í Noregi sem fyrirmynd. Við notuðum krækling og við gátum mögulega að staðla aðferðafræðina. Það sem við gerðum, við vorum að meta örplastið, við fórum að söfnuðum á þessum sex stöðum. Hérna, við á Reykjanesinu, við Ósabotna hérna í utan eftir Reykjanesið, við Reykjanesbrautina, við Hvassahrauni, við Geldingarnes í Reykjavík, Hvalfirði, Bjarnarhöfn á Snæfellsnesi og Skötufirði á Vestfjörðum. Þetta voru svona helstu niðurstöðunum úr því verkefni, þar sem að við fengum 40-55% af öllum kræklingi var með plast í sér á þessu stöðum. Og meðal fjöldi plastagna í kræklingi var 0,63 agnir per dýr ef við tökum alla stöðuna saman. Og það sem var, það langmest voru þræðir. Og það sem var svona áhugaverðast í þessu er að það er engin marktækur munur á milli staða. Þrátt fyrir mjög misjafnt, mismikla nálægð við eins og þéttbýli og umferð á þessum stöðum. Og eftir kjölfara þessu verkefni að þá fórum við í að skoða nánar nú 2019 örplast í nýstundi sjávarlífverum á Suðurnesjum. Það sem að við fengum styrkur uppbyggingarsjóðu Suðurnesja til að gera það. Þarna höfum við markmiðið að prófa mismunandi dýr sem að með tillit til fæðuöflunar og búsvæða. Þannig að annars verður að prófa síjara og svo rándýr á botni. Og við fengum ræktaðan krækling, sem kallað línukrækling, hérna við vogana. Við söfnuðum kræklingi og glærumötli á sömu flotbryggju í Sandgerði. Þetta hérna er glærumöttull sem er líka síjari eins og kræklingurinn. Og svo veitum við beitukóngi hérna við Vatnsleifsströnd. Og það sem kom út úr þessu verkefni, það hlutfall plast í dýrum að það var mest í beitukóngi, randýrið á botninu. 80% af beitukóngi höfðu örplast í sér. 65% af kræklingi og glærumötli í höfninni voru með örplast að nákvæmlega sama sem var mjög áhugavert. En þetta var ívið lærra heldur en meðaltali fyrir fjörukræklingi sem var sýningur áðan 2018 sem er rauða línan. Og svo var mun minna og margtækn minna af örplasti í þessum línukræklingi, að ræktaði kræklingum. Og það var bara sama sem við sáum hérna á næri myndinni þegar við skoðum fjölda agna per dýr. Og það sem var áhugavert líka hérna í þessu, það var að hérna, þessi munur á búsvæðum. Það er miklu minna í kræklingi sem er upp í sjó, hann veri svona cirka 10 metrar frá botni, samanborðið beitukónginn sem er á botninum og kræklingin og glærmöttulinn sem er við yfirborðið. Við gefum til kynna meira örplastmengu við yfirborðið og botn með uppsjónu. Nú og svo var hitt verkefni sem ég ætlaði að kynna, það var falskynið hjá nákuðungum, þar sem við notum hérna, þessa TPT-mengun, þetta tríbútil til efni, er mengað með hérna, er mjög mengandi og vöktuna með nákuðungum. Þetta er lífrænt tinsamband, mjög eitrað, þetta var mikið notað í botnmálingu, að skipa bata. Og en var bannað 1990 hérna, hérna, Íslandi og svo heimsvísu 2003. En er ennþá einhver notkun af því. Eins og segja, þetta er mjög eitrað og þetta veldur og hormónatruflandi efni. Þetta veldur því að mynda sárás og tippi
sem vex á kvendýrin, á kvenkynssniglana, sem við mikla mengun geta þær orðið ófrjóar. Og þessi einkenni eru við að nota sem biomarker á TPT-mengunum. Þannig að hérna, og frá 1992, þá hefur verið þessi OSPAR-vöktun. Það er Jörundur Svavarsson, prófessor á Háskóla Íslands og Umhverfisstofnun sem hafa séð það. Og svo árið 2018 þá tóku við á rannsóknarsetrinu við Keflinu af Jörundi. Falskinni er metið svo til stiga. Þeir myndir hérna til hægri sýni svona skematískt hvað það er, að það hérna eru stig 1 til 5 og eftir sem stigin eru hærri að þá eru áhrifin meiri. Og þegar áhrifin eru mjög mikil að þá verða þau ófrjó kvendýr eins og ég sagði að þá geta ekki, þær geta ekki losað sér eggin þess vegna verða ófrjóar. Það vex sárásin fyrir kynóbyrðin. Þannig að við erum semst að nota þessi stig til að meta TPT-mengunum. Nú og við, þetta eru allar stöðar frá upphæði, sem var frá 1992. Þá byrjaði þetta með 45 stöðar við landið og út frá höfnum, út frá litlum og stórum höfnum. Þannig að þetta eru allar stöðarnar. En svo með minnkandi áhrifum að þá hefur verið fækka stöð. Og rauðurhringirnir sína þær stöðar sem hafa verið alveg frá upphæði, notaðar. Og græni punktarnir eru þrjár nýja stöðar sem við bættum við núna 2018. Og þetta eru helstu niðurstöðnar úr hérna, tilvöktuninni. Þið sjáum hérna að hér eru þessi falskyns stig og eftir árum og það er sem betur fer og að minnka mjög mikið og áhrifin að fara að greina þörrandi eftir að hérna málingja bönnuð, þessi TPT málning. En það sem er áhugavert hérna að það eru að það komum fram áhrif, þetta eru hæstu gildin eru inn í þessum nýju stöðum. Það er þá Njarvíkurhöfn, Sandgerðishöfn og Grindavíkurhöfn sem við tókum á 2018. Sérstaklega Njarvík. Það er þá bara spurningin hvað, er þetta gamla syndir í botnsetinu eða er ný og þá mögulega ólöguleg losun TPT að þessi stað. Þetta TPT getur bundist lífræna efni í botni og verið mengandi í mörg ári. Þannig að lokum að þá örplasti virðist bara nokkuð jafn drift í fjörum landsins með vöktunarverkefnið en í við lærri tölu sem við sjáum hérna heldur í Svínúri en við sjáum þetta mengunar álag í og við hafnarsvæði greinilega og það er til dæmis svo bara frá olíu og þungmálmum sem við hefum séð í öðru verkefni hjá okkur og svona líffræðilega áhrif. Í staðan er almennt góð en við verðum að standa vaktinn og efla rannsóknar og vöktun á lífríkinu varðandi mengun. Og það eru stöðu framleiðsla nýra efna, það eru hundruð eða þúsundir nýra efna framleiða hverju ári og notið og mögulega hafa þau áhrif á lífverurnar. Og í dag er áhersla norðurslóðum á hérna emerging contaminants, ný efni sem er verið að losa í umhverfið, sérstaklega í kjölfar hlýnunar jarðar og svoleiðis, öllu sem því fylgir. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Halldór Pálmar. Mér langar að spyrja þig kannski aðeins hérna í framhaldi af þessu áhugaverða erindi einu og kannski sérstaklega með þarna seinni hlutunum og plasti kemur auðvitað inn á þetta líka. Telur það að mengunarvöktun á Íslandi og lífríki ekki sjávar sé almennt nógu mikil hérna á Íslandi? Nei, ég held að hún sé, við þurfum að bæta alveg hressileg. Það eru svo mörg efni í umferð og ný efni með þetta að verða til og svoleiðis og það sem er framöndan líka, við vitum rauninni ekki nógu mikið hvernig staðan er í dag, við þá geta sagt eitthvað fyrir framtíðan í öllu eins og breytingu sem er að verða. Og bara, eins og bara með olíuefni og svoleiðis, það er bara þessi aukning á mörgum stöðum á artistum stöðum núna að hérna. Og tala ekki plastið, það er náttúrulega líka stöðuaukning í því. Þannig að við þurfum að gera miklu betur. Akkurat. Og þegar hérna, í fyrir hluta erindi síðan fór maður auðvitað að hafa smá ágjör af því á kræklingnum sko, hérna, og hvaða áhrifum örplastið hafi á lífverur. Á maður að hætta að borða kræklingin? Erum við komin á þann stað? Nei, þetta er einmitt góð spurning sem ég fengið ansi oft. Og
Nei, ég myndi segja að við þurfum ekki að miklu áhyggjur af því miðað við allt plast sem við fáum í okkur með öðru leiðum. Það er eins skemmtileg rannsókn sem við gerum í Skotlandi þar sem við erum að meta hvort það fáum meira plastið úr sjávarfangi. Við erum að borða krækling og fisk, við erum alveg ofboðslega hollur matur og miðað við það hvað maður fær bara við að sitja við matarborðið og borða. Maður fær unni mun meira af örplasti sem bara dagstaðlega bara við að anda rauninni, heldur en að þessi agni sem við borðum eins og þetta í kreklinum. Jæja, það er góða fréttir fyrir sjálífurinnar en kannski ekki okkur. Nei, það er plass allstaðar. Akkurat. Takk fyrir þetta, Halldór Pálmar. Takk um leys. Og nú er þá komið að Eiríki Valdimarssyni sem er verkefnisstjóri við Rannsóknarsetur Háskóla Íslands á Ströndum, Þjóðfræðistofu. En setur rannsóknarháskólans á Ströndum er sem sagt nýjasta rannsóknarsetrið í hópi rannsóknarsetra Háskóla Íslands. Og erindi Eiríks kallar hann milliliðalaust samband við fortíðina, tilfinningar, fátækt og hungur í dagbók frá 19. öld. Ég minni gesti á að nota spjallið til að koma fram spurningum, en það er þá komið að Eiríki, gjör svo vel. Takk fyrir. Ágætu áhörundu þarna úti. Eftir býsna harðan vetur á nútíma mælikvarð okkar, þar sem við upplifum langa harðindakafla í veðurfærinu og rafmagnsleysi og heimsfaraldur sem setti öll plön og allar venjur okkar út í kuldan, er ekki laust við að hugurinn reiki til fyrri kynslóða fólks á Íslandi. Er oft sinni þurft að vakna upp við slíka ofn í sínu hversdagslífi. Ljóst er að fyrra öldum þurfti fólk að takast á við ámóta harðindi en við aðstæða sem við þekkjum ekki og vildum sennilega vera alfari laus við að skilja. Jú, til eru tölur gögn sem gefa okkur vísbendingar að svo og svo margir voru niðursetningar, hversu mörg börn dóu úr farsóttum álega og hve margir voru settir á sveitina þegar skepnur drápust og hey brugðust. En hvernig getum við skilið basl og fátækt og sorg fyrir alda öðruvísi en að skoða ritaðar persónlegar heimildir fólks, þeirra sem upplifðu á eigin skinni erfiðleikana, lesa orðin sem hrutu af pennanum og það sem leyndist á milli línana millilega laust. Ég kynni til leiks dagbók sem skrifuð var á Ströndum á tímabilinu 1846-79 að bónda nokkur sem héti virðulega nafni Jón Jónsson, stundum nefndur Jón Gamli, sungu þess að hann náði óvenjum háum aldri eða tæpum 84 árum. Dagbókin er í dag varðveitt á Landsbókasafni, en fyrir nokkrum misserum var hann ljósmynduð og þannig gerð aðgengilega á handrit.is. Og við Jón Jónsson þjóðfræðingur og kollegi minn hér hjá Rannsóknarsetri HÍ og Ströndum höfum nú ritað dagbókina upp og telur hún 244.000 orð. Samkvæmt dagbókinni bjó Jón ásamt Ingigerði konu sinni og börnum í Miðdalsgröf til ársins 1855. Síðar þurftu þau að fara þaðan og árið 1860 eru hjónin þurrabúðar fólk í Naustavík þar sem þessi glæra hér og þessar rústir eru sýnileg ennþann dag í dag. Samkvæmt dagbókinni fer Jón að hálfgerðan þvæling um sveitina eftir að kona hans deyr þann 9. júní 1865. Hann dvelur oft á heimilum dætra sinna á nokkrum stöðum á Ströndum en árið 1870 fór hann að Ósi og dvaldi þar til æviloka hjá Málfríði dóttur sinni. Sem sagt, dagbókarritarinn upplifði sjaldan ró eða öryggi í tilveru sinni en það var hversdagurinn snúinn og oft á tíðum erfiður frá degi til dags. Það er óalgengt að finna lýsingar í dagbókum 19. aldar á vanmætti fólks gagnvart erfiðum aðstæðum. Hið hefðbundna dagbókarform sem flestir fylgdu var þannig að umræðuefni var fyrst og fremst praktískt og til minnis gert. Þarna voru veður og tíðarfar skrifað, vinnutengd verkefni til sjós og lands og atburðir í samfélaginu og jafnvel víða verð. Þannig var lítið gert af því að bera á borð tilfinningar, borð við sorg eða gleði og þessu fylgdi Jón Gamli að langmestu leiti. En þó er vert að benda á fáeinar undantekningar. Þann 16. september 1850 andaðist sonur Jóns og Ingigerðar, Björn að nafni og var hann aðeins 7 ára gamall. Hún kemur tilvikun. Blíðviðri og sólskin.
fórum við öll til legstaðarins okkar sársaknaða og yndislega ásti. Því presturinn embættaði heima, hans og okkar vegna. Við foreldrar hans berum sáran og sætan harm í brjósti eftir hann, því hann var mjög ástúðlegur. Þessi orð eru hjartanleg og sönn. Oft væri bara ekkert meir þetta að segja, lífi hélti áfram. En í heilt ár og eftir skrifaði Jón Gamli í dagbók sína regluleg sorgina og þau einhverjum djúpa sorg konu sinnar. Sagði hann þau hjónin vera sinnu lítil af sorg, en Ingigerður var oft sár vesæl af sorg og mikið sorgbitin alltaf eða angurbitin. Hálfu ári eftir andlát Björns litla fór Jón með konu sína á bæinn þar sem úr henni var tekið blóð sem átti að lækna sorgina. En sorgin leyndist þó enn í brjósti Ingigerðar þrátt fyrir blóðtökuna en með tímanum hætti Jón að skrifa þessa þungu reynslu þeirra hjóna. En sorgin átti eftir að heimsækja Jón gamla aftur. Árið 1865 veiktist Ingigerður kona hans á landfarsótt, nokkuð sem gerðist oft og eiginlega iðulega yfir hábjargræðistíman. Jón hafði farið út þess að leita mat og lækningu, en þegar hann kom heim var það seinan. Sunnan hæglátur, ég að smáhömrum að sækja matbjörg og leita hjálpar handa henni, hún dauðsjúk, en andaðist klukkan 5 eftir middag, rétt áður en kom heim. Gaf góður guðinni mikið og hægt andlát. Guðurum mín alltaf hjá henni, björg minn lagði líkið til með mér. Hún var 65 ára, höfðum saman verið í hjónabandi 41 ár, eignast 12 börn saman að hverju nú lifa 2 synir og 5 dætur. Hún var mitt í lífsins yndi og sönn kóróna hér ytra og innra frá fyrsta til síðasta. Elskuð af öllum skildum og vandalausum, lofaður verið góður guð. Eftir þessa erfuleist reynslu fór Jón að hálgert flakk eins og áður segir, en nokkur tíma eftir að hann varð ekkill, minntist hann á það í dagbók sinni að hann væri vesall til þankana og hefði angraðan huga. Auk þess sem hann segir á einum stað, tæpum 2 mánuðum eftir andlát Ingigerðar, oft er hún í huga mér. Fyrir mann eins og Jón gamla, sem var bóndi en þó aðlega áhuga maður sjósókn og selaveiðar, með hópa börnum og lítið land til ræktunum, mátti ekki miklu skeika í tíðarfærinu þannig að hart yrði búi og þá var hungurvafan skammt undan. Þar sem Jón skrifaði veðrið á hverjum degi er auðvelt að skoða tengingar á milli illviðra og svo hungurs og harðinda. Má til að mynda benda á þessa mynd úr dagbókinni. Þar sem sama veðrið var fært til bókar frá 13. til 20. desember, norðan með hörku og kafaldi. Og sennan hefur ekkert annað þótt fréttnæmt og tímanum verið varið að takast á þetta leiðinda veður. Afleiðingar harðinda, langra illviðra kafla og almenns rótleysi sem að sjá á víð og dreigð dagbókinnar Jóns. Vorin gátu verið mjög erfið og varhugaverð því þá voru hey og matbjörg ofta skornum skammti. Eins og sjáum á árið 1869, 3. apríl, vestan sperra og bloti, síðast þurr og hægjandi. Nú er hér til matargrös, mjöl og lítill kaffibolli að mjólk á morgnana, en köku klettur að kvöldinu og bollin með. Síðan eftir jól engin miðdagsmatur, hafa börnin oft grátið af sulti og kulda. Og í raun má segja að ævi Jóns, sem vissulega var löng, ljúki fremur stuttlega og í anda hörkuna sem engindi líf almennings á þessum tíma. Síðasta fæstan í bók Jóns er svo hljóðandi. 31. maí. Ég hef verið í og við rúmið þessa viku að landfarsátt og brjóstveiki, fundust hrútarnir eða töpuðust í haust, öðrum kastað, hinn notaður. Alla þessa daga hefur verið sólfar og hægð. Og 3 síðan var Jón gamli Jónsson dáinn, sattur lífdaga. Í dag er tilvera margar Íslendinga snúinn eftir hann krefjandi vetur. Snjóra sumtar enn í túnum og gróður kemur misvel undan sköflum. Ýmsir vinna nú að því að rýna í brotalamir í flutningskerfi raforku. Lífsákoma margra er ótrygg og atvinnuleysi algengt. Sumir eru enn að glíma við eftirköst veikinda og ljóst er að hópur fólks í samfélaginu á við sárt að binda. Blessunarlega erum við þó komin langt frá þeim raunveruleika sem Jón gamli Jónsson og raunveruleika sem beið hans á hverjum einasta morgni.
Og blessunarlega erum við duglega að tjá tilfinningar okkar, bæði karlar og konur, í stað þess að bera harm okkar í brjósti. Og dýrmætti er að allur heimurinn skuli eiga sér markmið. Markmið að passa upp á hvert annað, tryggja að engin fenni inni í fátækt, engin upplifi hungur og heilbrigði og velgjörð eigi við alla, alltaf, allstaðar. Og þá mikilvægt að sofna og sofa ekki á verðinum. Takk fyrir mig. Takk, kærlega, það er mjög svo áhugaverð erindi og sem á svo einhvern veginn svo sterkt við það sem við erum að upplifa í dag, eins og þú komst vel inn á í lokaorðinum. Maður fer aðeins að hugsa hérna hvort að þessi ímynd sem að mörg okkar hafa af kannski karlmanni þessa tíma, hann kannski birtist í bókmyndum og kvikmyndum og slíku, sko, hvort hún eigi við ykkur aukast þér. Þannig er þetta mjög áhugavert að heyra að svona lýsingum að sálalífi og líðan þeirra hjóna en ekki síður hans þegar hann stendur einn eftir. Hvað heldur þú, Eiríkur? Heldur þetta hafi kannski verið meira í líkingu það sem Jón var að upplifa og tjá sig um? Það er akkurat svo erfitt að segja, sko. Mér, eftir að hafa farið í gegnum þessi dagbók, þá er ekkert veginn, ég ætlaði að þetta opna augum mín fyrir því að við getum ekki alhæft yfir heilu samfélaginu, heilu hópa fólks. Jón allavega þessi var ótrúlega mjúkur maður en lifði svona harneskjulegu lífi. Hann var að fara alla tíma sólarhringsins út á sjó og stóð upp á hól og góndi yfir hafflötinn hérna við Steingrímsfjörð að leita selum til að sína að veiða selinn. Og svo er þetta öll þessi mýkt þarna á bakvið sem að brjótast einhvern veginn út með pennanum. Þannig að mér finnst það rosalega mikið þetta einmitt. Við þurfum svona að, já, það er holt að gott einmitt að skoða þessa hluti upp á nýtt svolítið. Og ég myndi segja að þessi dagbók svolítið, hún opnaði nýja augu svolítið fyrir gamla bændasamfélaginu sem við höfum svolítið fastmótaðar hugmyndir fyrir hvernig var og hvernig fólk var almennt. Þannig að þetta er mjög áhugavert að skoða þetta upp á nýtt og þessi dagbók er alveg eiginlega alveg magnað. Ég get ekki beðið eftir að byrja aftur að halda áfram að reyna í allir þessi 244.000 orð. Ég skil það vel. En heldur þið svona lokum varðandi þessa þörf fyrir að tjá sig í dagbók eða halda dagbók? Hvernig er það í dag og hvað þýðir það fyrir þjóðfræðinga og mögulega sagnfræðinga og fleiri fræðigreinar framtíðinnar? Hve miklu máli skiptir að við stundum enn að hérna, halda dagbók? Þetta er akkurat svo áhugavert því einhvern veginn eftir tilkomu þessar samfélagsmiðla og Facebook þessi fólk. Allir raunir eru á Facebook og geta tjá sig og setjast niður og tjá sín hugðarefni. Þannig er bara að safna saman einmitt ótrúlega merkilegur fjársjóður fyrir rannsóknir framtíðarinnar. Að skoða raunir þessa þjóðarsál sem þarna liggur. Þessar gömlu dagbækur er ekkit annað en statusar eins og Facebook er í dag. Að setjast niður og skrifa eitt status, skriði. Og þetta er eitthvað sem fólk gerir ennþann dag í dag. Og ég veit af þjóðfræðingur sem eru nákvæmlega að byrja að rýna í þetta og skoða þetta í samanburði við gömlu dagbækurnar. Þannig að þetta er mjög spennandi rannsóknarefni sem bara verður vert að fjallum síðar. Akkurat. Þakka þér aftur kærlega fyrir, Eiríkur. Og nú skiptum við aðeins gír og sem næstu tvö erindin munu sér að snúa meira að svona samfélagslegu hlutverki háskóla og rannsóknarsetra þess. Og næst mun Guðbjörg Ásta Ólafsdóttir, sem er forstöðumaður rannsóknarsetri Háskóla Íslands á Vestfjörðum, flytja okkur erindið Vísindamaðurinn í samfélaginu. Og Guðbjörg Ásta, þú hefur orðið. Já, kæri þakki Sæin og takk þið öll sem eru að hlusta. Eins og Sæin sagði þá er ég forstöðumaður rannsóknarseturs Háskóla Íslands hér vestur á fjörðum, staðsett í Bolungarvík. Ég er líffræðingur og mennt og mínar rannsóknir snúast fyrst og fremst hvernig er þetta viðhalda líffræðilegum fjölbreytileika í fiskistofnum og svona síðustu ár fyrst og fremst hef ég verið að skoða fiskistofna sem er verið að nýta á einhverju leiti. Í dag ætla ég þó ekki að tala mikið fiska. Heldur ætla ég að segja ykkur frá reynslu minni af því að koma að þessari starfsemi rannsóknarsetranna. Ég hef verið starfandi hjá rannsóknarsetri Háskóla Íslands í yfir 10 ár. En þar fyrir utan þá hef ég verið viðloðandi rannsóknar og nýsköpunar starfsemi á landsbyggðinni
í ótrúlegt að segja frá því yfir 20 ár. Ég hef líka unnið hjá Háskóla Íslands á höfuðborgarsvæðinu og mér langar svona að bera saman þessa reynslu og segja frá því hvernig ég sé sérstaklega hlutverk rannsóknarsetranna sem svona samfélagstæki eða þátt í stefnu Háskóla Íslands til að vera virkari í sínu samfélagslega hlutverki. Það skiptist glæru hjá mér. Nei, ég sé þá bara upphafsglæruna. Já, það er það getur stundum verið smá töf í kerfinu. Við byggum afsaka þetta en hérna við. Það er ekkert mál. Það verður auðvitað að engin fundur aðeins það sé smá svona tæknivesen. Hvað þá fjarfundur? Loksins hjá mér allavega. Þannig að þegar rætt er samfélagsleg áhrif sem er mjög gjarnan rætt í þessu samhengi háskólanna, þá vantar oft aðeins upp á það að hérna fjalla hvað er samfélag. Mjög oft þá rætt þetta á sama í sömu setningunni, samfélag og atvinnulíf. En samfélag er í eðli sínu annar hlutur. Það er að segja að samfélag er hópur af fólki sem að deilir gjarnan svæði, en það þarf ekki endilega að deila svæði eða búa á sama stað eða í nágrenni við hvort annað. Heldur hópur af fólki sem að deilir einhvers konar menningarlegum eða félagslegum tengingum og upplifir sig því sem afmarkaðan hóp. Hver manneskja tilheyrir auðvitað fjölmörgum samfélögum á þennan hátt og það er skörun og milli þessara samfélagslegu hópa hjá okkur öllum. Og ég vona að þið sjáuð all núna glæru tvö og þetta er hluti af samfélaginu hér í Bolungarvík þar sem er verið að syngja og spila fyrir gamla fólkið og sem að dvaldi hér allt og lengi í einangrun og sóttkví þegar út af koronavírusfaraldrinu og er ágætis dæmi hvernig samfélag virkar. Innan háskólana eru þetta líka samfélag. Hver starfsmaður Háskóla Íslands eru þetta hluti af fjölmörgum samfélagum en innan háskólana er hið svokallað akademíska samfélag. Og þetta er, eins og flesti vita sem hafa unnið þar eða dvalið í þessu samfélagi, er öflugt og lifandi samfélag. Þetta akademíska samfélag hefur hins vegar líka orð á sér fyrir að vera einangrað, vera lokað frá almenningi, frá samfélaginu utan Fílabeinsturnsins svokallaða og samskipti á milli hins akademiska samfélags og almenns samfélags, almennings, getur farið fram í mjög stýrðu samhengi. Auðvitað stæðsti snertiflöturinn er gegnum kennslu háskólana og þar sem að háskólasamfélagi miðlar á mjög mikilvægan hátt þekkingu áfram til fólks sem að mun sjálfsagt aldrei vera hluti af þessum hluta akademíska samfélagsins heldur eingöngu í gegnum þátt sinn sem nemandi. Síðan eins og hefur verið nefnt þá kemur háskólafólk víða að allskyns ráðleggingum gegnum nefndastörfi, gegnum fræðsluefni. En það sem þetta alltaf sameiginlegt er að þarna er miðlunin, hún er fer mikið í aðra áttina. Það er að segja að það er verið að háskólafólkið er að miðla sinni reynslu og þekkingu til almennings en það vantar kannski aðeins upp á þetta gagnkvæma samtal sem að tengir og myndar samfélög. En af hverju þá rannsóknarsetrin, hvernig eru þau öðruvísi, af hverju
hver var hugsunin á bakvið að koma á fót þessum rannsóknarsetrum sem finnast núna víða land, nýju í alls? Upphafið að þessum rannsóknarsetrum, ég var ekki þarna alveg frá upphafið en svo gott sem, það er þessi löngun til að skapa snertiflöt, raunverulegan snertiflöt frá Háskóla Íslands við samfélögin, við samfélög á landsbyggðinni og við atvinnulífið um allt land. Þetta markmið svona í alþjóðlegu samhengi og maður horfir á háskólastarf erlendis, markmið er mjög óvanalegt og það er mjög ánægjulegt að Háskóla Íslands skuli hafa þessa stefnu. Sömuleiðis þá er það víðfemt, við erum þessi snertiflötur við samfélagið, við þjóðlífið, mannlífið, allt sem er að gerast út á landi og útfærslan er mjög sérstök og einstök. Það er að segja að það eru örfáir einstaklingar, virkir vísindamenn sem að byggja upp þessar starfstöðvar um allt land, eru þar að sinna sínum rannsóknum en gegna jafnframt og meðframt sínum rannsóknarstörfum þessu mjög stóra hlutverki að vera þessi snertiflötur. Við auðvitað ræðum þetta og höfum rætt þetta margoft, en það er ekki alveg augljóst hvernig við metum árangur af setrunum, er raunverulegur árangur af starfi sem að má segja sé á hálfgerðum örskala eða mikroskala. Og síðan er hitt sem að hérna hefur sjaldan verið spurt, en það er þetta í eðli sínu nýstarfsemi, hefur ekki verið mjög virkið öflug nema síðustu 10 ár. Hvað verður vísindamanninn í samfélaginu? Stundum líður mér og ég veit að ég er ekki einum það að ég hef verið að taka þátt í einhverju svona félagslegri tilraun þar sem að maður er tekin út úr þessu venjulega akademísku umhverfi og plantað inn á allt öðruvísi stað og það veit í raun og veru enginn hvernig þetta endar af því að það hefur enginn farið í gegnum þetta ferli fyrr. Ef við byrjum á hérna fyrri punktinum sem er þá að skoða árangurinn af setrunum, hver er hann, hvernig er hann mældur. Og það er mikilvægt að það komi fram eins og þeir sem að fylgst með hér frá upphafi vitið auðvitað að sáðu hérna þessar 2 fyrirlestra sem á undan komu er að það eru öflugar rannsóknir í gangi hjá öllum setrunum. Og starfsfólk rannsóknarsetrana það er virkt vísindafólk og sinnir sínum akademísku rannsóknum og sama hátt eins og hver annar starfsmaður háskólans. Þar fyrir utan þá má nefna atriði til árangurs eins og til dæmis víða umfangsmikla uppbygging og aðstöðu sem að skilar sér auðvitað bæði í nýju fólki sem að kemur að nýta þessa aðstöðu en er líka bara ánægjulegt fyrir hvert stað fyrir sig að hafa svona sérhæfða rannsóknaraðstöð á sínu svæði. Þessi setur bjóð upp á verkefni fyrir nema í heimabyggð en ekki síður draga að auðvitað aðra rannsóknarnemendur, erlenda og innlenda sem að koma og starfa á þessum svæðum. Ég held að ég geti fullyrt það byggt á minni reynslu að á öllum setrunum hafa orðið til rannsóknarverkefni sem að hefðu aldrei orðið til ef ekki hefði verið fyrir þennan snertiflöt svæðisins og vísindamannsins. Sömuleiðis í krafti þessarar þekkingar, nærþekkingar sem verður til, þá kemur starfsfólk rannsóknarsetranna víða að allskyns skipulagsmálum og atvinnustarfsemi á sínu svæði. Og þetta er eitthvað sem að sér greinilega að heldur áfram að eflast eftir því sem árin líða og setur en festa sig betur í sessi á hverjum stað. Þetta er hins vegar það sem ég ætlaði aðeins að hérna tala meir um. Þetta er hluti af því sem við höfum verið að gera núna. Og við fengjum mikla athygli fyrir hérna að vera góð leið til samfélagslegra áhrifa rannsóknarsetranna. Þetta er sumarnámskeið sem við heldum í fyrsta skipti hér í Bolungarvík í fyrra sumar. Leiddi síðan til áframhaldandi samstarfs við grunnskólan hér í Bolungarvík. En ég ætlaði að bara svona fjalla almennt um þetta og fyrst bara af hverju ákváðum við að halda svona sumarnámskeið, af hverju ákváðum við að efla okkar starf með börnum.
Ég hef ansi mörg ár talað þetta samfélagslega hlutverk rannsóknarsetranna og oft þá hef ég nefnt það að ég telji að einn megin kosturinn af þessari starfsemi sé það að ég á þrjú börn og vinir barnanna minna þeir læra það af því að kynnast okkar fjölskyldu að það er eðlilegt að vera vísindamaður og að starfa við að vera vísindamaður og þau koma inn á okkar vinnustað og sjá hvernig starfið fer fram. Mér langaði til að þetta gilt ekki bara um vini barnanna minna, heldur öll börnin hjá svæðinu og ég held að það sé mikilvægt. Og þá er annað, það eru þetta mjög fjölbreytt barnastarf í gangi á landinu og það er alveg frábært hvað margir eru að miðla vísinda þekkingu, miðla rannsókna aðferðum til barna. En hvernig er þetta starf sem að við erum með hér frábrugðið öðru sem er í boði? Það er einmitt þessi gagnkvæmni og þessi náni snertiflötur. Verkefnið fer þannig fram að börnin eru í hóp með okkur vísindafólkinu að gera hluti sem að við gerum alla jafna. Það er að segja að þau taka virkan þátt í alvöru rannsóknum, í virkum rannsóknum, þannig að kennslan fer frekar fram eins og algengt er í samskiptum vísindamanns og rannsóknanema í framhaldsnámi. Þannig að það má segja að það sé líkanið og það að mínum að þetta virkar mjög vel. En þá er komið að vísindamanninum í samfélaginu. Hver er hans reynsla? Þið sjá hérna Ragnar Edvardsson, fornleifafræðing, sem er samstarfsmaður minn hér hjá setrinu. Hann fór yfir þessa glæru með mér í gær og þegar hann sá þessa, vísindamaðurinn í samfélaginu, á hann aftur kvænt, stendur þarna á glærunni. Ragnar spurði, vill hann nokkuð koma til baka? Og það held ég að sé einmitt punkturinn sem er eftir þessa reynslu síðustu ára. Þegar að vísindamaðurinn er settur út í þessa aðstöðu sem við erum í hjá rannsóknarsetrinu, út í samfélagið, það er óhjákvæmilega, þá verður svona sjóndeildarhringurinn að þessu öðruvísi, sjónarhornin verður öðruvísi, víðsýnin verður meiri og maður á mun oftar gagnkvæmt samtal við fólk sem er í allt öðrum vettvangi í sínu lífi, í sinni atvinnu og svo framvegis. Og þegar maður hefur séð þeirra sjónarmið, séð þetta sjónarmið, þá er ekkit endilega auðvelt að koma tilbaka og því er það mín skoðun að þetta módel Háskóla Íslands sem er mjög óvanalegt og var kannski tíma erfitt að sjá hver væri ávinningurinn af og hvernig reynslan yrði. Þetta er líkan sem að er komið til að vera og þetta er líkan sem er að virka mjög vel. Jafnvel á þessum örskala sem við erum á núna, þar sem að, eins og Jón Atli benti á, það er ekki öll rannsóknarsetrin sem eru með tvo fasta starfsmenn, þó svo að víða sé starfseminu þetta mun umfangsmeiri en það. Og ég ætla bara að vona að það verði áframhald á þessari uppbyggingu sem hefur verið og það verði viðurkennt að þetta er hluti af starfsemi háskólans sem er að skila miklu á allan hátt og getur laðað að virka og sterka vísindamenn. Og þá ætla ég bara að þakka ykkur fyrir að hlusta hér í dag og endilega ef þið hafið einhverja athugasemdir eða spurningar. Takk fyrir. Kæra þakkir Guðbjörg Ásta fyrir þetta mjög mikilvæga erindi og svona innsýn þína inn í þessa félagslegu tilraun sem að þú hefur verið sett í að einhver leti. Það eru hérna að koma hérna svona skilaboð í gegnum spjallið og þakki ykkur öll fyrir að vera virk þar að meðal að sagt frá því að frábær uppbygging hafi átt sér stað við Rannsóknarsetur Háskóla Íslands í Bolungarvík og það sýnir sig að það þurfi úthald og þolinmæði í þeim efnum, svona laga gerist ekki einni nóttu, þetta gagnist öllu samfélagi grunnskóla en líka nemendum Háskólaseturs Vestfjarða sem vinna sumir hverju lokareikir við þessar frábæra aðstæður og trausta leiðbeiningu. Viltu aðeins kannski koma inn á einmitt á þetta samstarf hérna á Vestfjörðum við aðrar einmitt stofnanir á þessu sviði, Guðbjörg Ásta? Já, það má segja að það hafi
það hefur náttúrulega styrkt okkur gífurlega í okkar starfi og við erum auðvitað í hérna virku samstarfi við marga hér á svæðinu og hérna Bolungarvíkur kaupstaður hefur þetta reynst okkur mjög vel með sinni aðkomin til dæmis að þessari uppbyggingu aðstöðunar. Háskólasetur Vestfjarða hefur verið mikilvægur þáttur í hvernig okkar starf hefur eflst. Við erum hér nú með þrjá doktorsnema til dæmis starfandi. Þar hafa verið tveir sem að komu hér í gegnum Háskólasetur Vestfjarða. Þeir stunduðu þar meistaranámi í haf- og strandsvæðastjórnun, unnu sín meistaraverkefni hér hjá okkar setur undir okkar leiðsögn og hafa síðan haldið áfram í hérna í doktorsnámi á svipuðu sviði. Það stefnir í að það verði hér nokkrir jafnvel nemendur frá Háskólasetri Vestfjarða starfandi sumar í smærverkefnum og þannig að þetta flæði er alveg ómetanlegt og við ræðum þetta stundum hér á svæðinu að þetta flæði kannski virkar eitthvað svo eðlilega af því að nemendurnir koma þarna í gegn, vinna rannsóknirnar og fá reynsluna hér hjá okkur. Síðan eru þeir raun og veru bara tilbúnir fyrir hérna samfélagið fyrir atvinnulífið og eru mjög hæfir til að stofna fyrirtæki, taka þátt í alls konar nýsköpunarverkefnum og ég held að þetta sé styrkleiki okkar líka hér á Vestfjörðum. Alveg klálega. Kærar þakkir fyrir þetta, Guðbjörg Ástráð, fyrir þitt innlegg. Og við höldum áfram í dagskránni. Og nú í sjálf sér komið svona síðasta erindun áður kemur síðan að loka orðum formanns ráðgefandi nefndar en Guðbjörg Linda Rafnsdóttir sem er aðstoðarrektor vísinda við Háskóla Íslands ætlar nú að flytja okkur erindi sitt samfélagslegt hlutverk háskóla. Og eins og þið sjáður hún að setja hérna upp glærurnar sínar og setur það í svona kynningar format, Guðbjörg. Já, komið sæl. Mikið er gaman að fá að vera með ykkur hérna dag. Ég ætla að fjalla almennt um samfélagslegt hlutverk en eins og bæði Jón Atli Benediktsson, okkar ágæti rektor og Lilja Alfreðs, menntamálaráðherra, kom inn á þá eru náttúrulega ótal verkefni að hálfu setrana sem að kallast á við samfélagslegt hlutverk og náttúrulega bara setrin í sjálfu sér. Og nafna mín Guðbjörg Ásta er búin að útskýra það mjög vel. Þannig ég ætla að nefna hérna bara svona meira þá á almennum nótum að á síðustu áratugi þá hefur umræðan aukist mjög mikið um samfélagslegt hlutverk háskólanna. Og ýmsir spáði reyndar svo umræði eigi bara eftir að aukast og það er ýmsar ástæða fyrir því sem ég ætla að koma svona hérna kannski aðeins inn á eftir. Þetta endurspeglast meðal annars í því að ýmsir rannsóknarsjóður gera kröfu núorðið að sýnt sér fram á samfélagslegt mikilvægi þeirra rannsókna til dæmis sem að á að fjármagna ætla ég nú að segja. Og sko, ég sé ekki glærurnar mínar hérna hjá mér, en einhvern veit að ég sé hvorki meir en ég glærurnar. Það er myndi setja á svona sýningarform eða slideshow. Já, ég setja slideshow, ok. Þannig þið sjáu það að ég... Þið sjáu glærurnar. Þið sjáu okkur allar. Já, ég skil. Það komi núna. Já, nú sé ég glærurnar, einmitt. En já, ég ætla að nefna að í grænbók sem að mörg ykkur hafi eflaust lesið um fjárveitingar til háskóla sem þetta menningarmálaráðuneytið gaf út í desember síðastliðnum, þar kemur fram að háskólar gegni mikilvægu samfélagslegu hlutverki sem oft falli þó í skuggann af kennslu og rannsóknum. Og þó svo að grænbókin orðið á þennan hátt, þar að segja samfélagshlutverki falli í skugga af kennslu og rannsóknum, þá byggir samfélagslegt hlutverk háskóla auðvitað á þeim rannsóknum sem stundaðar eru og kennslunni eða á þeirri sérfræðingu sem að þá viðkomandi akademíski starfsmenn búa yfir. Rannsóknar kennsla annars vegar og samfélagslegt hlutverk kallast því auðvitað á.
í grænbókinni er jafnframt bent á að erfitt geti reynst að mæla samfélagsvirkni. Og þegar spurt er hvernig hægt sé að, og þar er spurt hvernig hægt sé að hlúa þeim markmiðum háskóla sem erfitt getur reynst að mæla. Þetta er mjög mikilvægt, finnst mér, mjög mikilvægt spurning sem við þurfum að halda á lofti. Þar er að segja hvernig getum við gert það sýnilegt sem að kannski mælikvarðar, þessi hefðbundna mælikvarðar sem hafa verið notaðar í háskólingunum vel annars, ná ekki vel utanum. Nú, listin, Times Higher Education, sem við þekkjum nú öll, held ég, orðið ansi vel, hann er farin að meta samfélagsleg áhrif háskóla. Og eins og fram kemur þessari frétt sem að birtist á heimasíðu háskólans 22. apríl síðastliðinn, þá eru þessi áhrif metin út frá heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. En það var semst farið í að nota heimsmarkmiðin sem svona ákveðin mælikvarða. Háskóli Íslands, eins og kemur fram í fréttinni, hefur komið ágætlega út úr þessum mælingum og til að segja það hér og þá erum við í háskólanum einmitt að hefja kortlagningu á framlagi starfsfólks Háskóla Íslands til samfélagsins með því að kortleggja verkefnin okkar sem að tengjast heimsmarkmiðinu. Markmiðið er þá, með þessu verkefni, er þá að auka í rauninni vísindamiðlun og stuðla þannig að auknum sýnileika á því sem að við erum að gera og að auðvelda aðgengi þá hagsmunaðilega, svo sem stjórnvöldum og almenningi og hvernig sem er, að auðvelda þennan þetta aðgengi að akademísku starfsfólki og fyrst og fremst þá að vekja athygli á því hvað við hér erum að gera. Ég ætla líka að nefna það sem að ég held að sum ykkar hafi mögulega tekið eftir að það var kom frétt um það í gær að það var verið að opna fyrir nýja tegundstyrkja sem miða því að skapa starfsfólki svigrúm til að sinna samfélagsvirkni tengslum við rannsóknir sínar og þekkingarmiðlun. Þannig að þar erum við þá líka sem sagt að svona reyna aðeins að viðurkenna það að þessi tegund samfélagsvirkni, hún fólk þarf að hafa ákveðið svigrúm til að geta sinnt henni, þannig að styrkirnir eru þá hugsaðir þannig að þessi þá hægt að ráða sér einhvern aðstoðar fólk til þess þá að skapa meira svigrúm fyrir þessa tiltekna þá tegund samfélagsvirkni. Og í því ef þið skoðið þetta þá sjáum við þarna hvað hérna hvernig við skilgreinum samfélagsvirknina vegna sem við getum sagt í sjálfu sér eins og komið hefur inn á að þá eru setrin í sjálfu sér mjög flott samfélagslegt verkefni en síðan er þetta þá þarna hugsunni þarna þessi að þetta styðja þá starfsfólk til tekinna verkefna. Ég vil líka skjóta það hérna að ég leiði vinnu við endurskoðun reglunar framgang ótímabundinnar ráðningu akademísks starfsfólks og endurskoðunarnefndin er að skila sér tillögum bara núna í þessari viku sem að fara þá í umsagnarferli og þannig þær eiga náttúrulega að bera stikkur en það er meðal annars lögríka áhersla á við mat á framgangi og fastráningu að það beri að leggja heildrænt mat á frammistöðu umsækjenda og það er meðal annars fjalla sérstaklega um samfélagsvirkni. Svona lokum þá langar mig að deila með ykkur því sem að kom út í nýlegri skýrslu frá svokölluðu Leru netverki eða þetta er The League of European Research Universities, þetta er evrópskt netverk rannsóknarháskóla. Þar sem því er haldið fram að háskólar hafi gengið svona þrjú tímabil hvað varðar samspil háskóla og ríkisvalds. Ég nefni þetta hér af því að í mörgum tilfellum þá er það ríkisvaldið sem krefst þess eða stjórnvöld að háskóla sýni fram að mikilvægi þess að sem er að gera með rannsóknarsviði rannsókna fyrir samfélagi og þetta hefur orðið í rauninni fyrirferða meira í umræðum á milli stjórnvalda og háskóla í
í það minnst í Evrópu og Bandaríkjunum á síðustu árum, þar sé að háskólar eru þeim er gert að gera betur grein fyrir því hvers hvað ákveðt hátt verkefni sem að þau eru að sinna, sem að starfsfólk eru að sinna, ekki síst í rannsóknum, á hvaða hátt þetta skiptir máli fyrir samfélagið í heild sinni. Nú, Leru skýrslan þessi, hún talar að tímabilið eftir 1945 í kjölfar þá síðari heimsstyrjaldarinnar. Þá hefur verið háværar ræddir að fjárfestingar í fræðum og vísindum myndu alltaf skila jákvæðum áhrifum fyrir þjóðfélagið í einni eða annarri mynd. Á þessum tíma þá voru stjórnvöld víð heim, þá lögðu þau sig mjög fram að skapa góðan jarðveg fyrir vísindarannsóknir og settu mikið fjármagn í uppbyggingu háskóla. Það er svona samkvæmt þessari greiningu, kannski var það tímabil, lifði meira að minna kannski fram til efnahagslægðar sem að áttu sér stað víða á Vesturlöndum eða Vesturlöndum svona á 8. áratugnum. Það er talað það sem svona annað tímabilið í samskiptum háskóla ríkisvalds eða háskóla og stjórnvalda. En þá fer að bera miklu meira en áður á kröfunum um það að ef að ríkisstjórnvöld ætla að setja peningi í háskóla, að þá þurfi að sýna fram á áhrifamátt þeirra rannsókna sem að þá var verið að greiða fyrir. Og þá á þessum tíma þá var fólk svolítið upptikið að, eða ríkisvaldið eða stjórnvöld upptikið að áhrifamætti formlegs í formi efnahagslegs ávinnings fyrir þjóðfélagi. Það var kreppa og stjórnum þurfti einhvern veginn að geta sýnt fram á það að fjármagn til háskólanna skipti máli einni efnahagslega. Nú, krafan til akademíska starfsmenn á þessu tímabili, krafa var samt sem áður tvíþætt og sumleiti ósamrýmanleg að mati sumra. Þar sé að krafan alþjóðlegar áherslur í rannsóknum og alþjóðlegar birtingar annars vegar, en jafnframt krafan stjórnvöldum rannsóknir sem hefðu staðbundin áhrifamátt sem skipti máli fyrir þeirra svona lokal samhengi háskólana. Nú var algengur að fjármögnun rannsókna væri beint inn í fyrirfram skilgreind rannsóknarsvið sem þóttu samfélagslega mikilvæg. Og oft var gerð þú krafa samstarf á milli rannsakenda og þeirra hagsmuna aðila sem að rannsóknirnar beindu stað eða tengdust á einn annan nota. Nú í skýrslunni þá talaði þriðja tímabilið sem að hefði síðan aftur þá í kjölfar efnahagskreppunnar 2008 sem við nú öll munum vel eftir þegar bankahrunið átti sér stað á Íslandi. Nú þarna var samkeppnin rannsóknarfé enn harðara og stjórnvöld og aðrir hagsmunaaðilar og rannsóknarsjóður farið æ ríkara mæli að beina rannsóknarstyrkjum til rannsóknar inn á tiltekið svið sem þóttu mikilvæg fyrir alþjóðasamfélagið og fyrir þá þjóðfélög almennt. Markáætlanir urðu mun algengari og krafa að tekist væri á við svona áskorunum samtímans urðu æ meira áberandi. Og þá leið þá sem sagt umræðan samfélagslegt hlutverk, samfélagslega ábyrgð háskólanna og mikilvægi þess að það væri huga sérstaklega því. Ýmsir upplifðu þetta sem ákveðna ógn við akademískt frelsi, að það væri verið að skilyrða það að háskólafólk hugsaði það að það sem það væri að gera hefði örugglega samfélagsleg fæli sér einhvers konar samfélagslega ábyrgð. Og sumum óháð því á hvaða fræðasviði fólk er statt, sumum hefur fundist það bara mjög auðvelt að fara rök fyrir því meðan að svona þetta hefur þvælst meira fyrir öðrum og það hefur það ekki tætt með sjálft rannsóknvefni að gera, heldur finnst kannski á fólk svolítið mis auðvelt eða erfitt með að samsama sig þessari umræði. Nú,
Við þá getum veltið fyrir okkur hvort að við séum núna að siglinn í mögulegin í fjórða tímabili nú í kjölfar COVID-fársins og þeirra efnaskreppu sem að mögulega og trúlega blasir við. En svo þeir sem horfir þá er ekki ólíklegt að við verðum ennfrekar krafast að sýna fram á samfélagslegt mikilvægi þeirra verkefna sem við leitumst við að fjármagna. Þetta er okkur öllum ljóst að samfélagslegt hlutverk Háskóla Íslands hefur ávallt verið mjög mikið og það vefst ekki fyrir okkur sem vinnum í háskólanum að samfélagslegt hlutverk okkar er mjög mikið saman hvort við erum að horfa til okkar framlag til rannsókna, til fræðana, til kennslu. En við mættum stundum kannski að vera svolítið duglegri á að benda á það og það er það sem við erum meðlans að reyna að gera núna í þessar kortlagningu til þeim sem ég nefndi áður. Nú rannsóknarsetur háskólans spila þetta mjög mikilvægt hlutverk og það hefur komið fram á þessum ársfundi. Og enda er eitt meginmarkmið þeirra að styrkja tengsl Háskóla Íslands við atvinnu og þjóðlíf. Og mér fannst gaman, Guðbjörg, ástæða þegar þú svona varst að velta fyrir þér muninn á samfélagi annars vegar og vinnumarkaði hins vegar. En við erum afar stolt af rannsóknarsetrum Háskóla Íslands og ykkur sem hjá þeim starfa. Þið getum gríðarlega mikilvæga hlutverki fyrir, ekki bara fyrir háskólan, heldur fyrir íslensk samfélag. Og ég þakka bara fyrir mig og þakka fyrir að fá tækifæri til að deila þessum hugleiðingum með ykkur. Takk. Kæra þakkir, Linda. Og það er aftur að þú kemur og Guðbjörg ástakkerði fyrir heyr, það máttu þetta finna þræði í erindur sem að haldi um þar áður, hjá ráðherra og rektor og fyrirlesurum að þetta eru þetta hérna svona staða sem að starfsfólk háskóla á og vísindamenn við háskóla velta fyrir sér og hvað þá eins og Guðbjörg ást að koma inn á í samfélagum það sem er einu nálaðin er svo mikil og þessna hérna svona ræði við oft í hópi hérna rannsóknarsetranna en líka bara við kollega okkar víðar hvernig einhvern veginn sko þetta hérna starf sé kannski metið að það er hérna að ég segi oft í fólk að þú finnur ekki starfsfólk, hvað þá opinbera starfsmann sem í raun og jafn mikið fylgst er með afköstum. Þau eru mælt í rannsóknarstigum og birtingum og fjölda fyrirlestra og bara, þú veist, hvert einasta viðvik þeirra nánast er talið. En það er að færast svona aukana eins og þú veist þarna að fara yfir, Guðbjörg Linda, hvernig í raun og veru þessi flokkur annað, þetta samfélagslega hlutverk er metið og sérðu einhvern veginn, þú kynntir þetta, hérna varst að segja frá því áðun en það var verið að kynna í gær þetta framtak háskólans til að koma til móts við kannski þessar raddir, sérðu fyrir þér að það muni aukast enn meir á næstu misserum? Þú eru að setja mækin aftur á, Guðbjörg Linda. Já, afsakið. Ég held að það muni aukast vegna þess að ég held að það verði mitt bara mjög, við sjáum það nú þegar að það er aukin krafa um það. En sko hlut af því er það kannski að við þurfum að vera kannski svolítið duglegri að líka að sýna og lyfta fram þessu samfélagslegu hlutverk okkar. Við höfum kannski verið, og það er ekki, og það kemur einmitt fram í þessari leirurskýrslu þið getið náð í hann netinu eða viljið. Það kemur fram að það er ekkit sérstætt við Háskóla Íslands að það við gengum að það í gegnum ákveðu tímabil þar sem að svona mest áhersla var lögð á alþjóðlegar birtingar. En nú fer þetta svona eins og bylgja um Evrópu, meðal annars vegna þess að stjórnvöld og rannsóknarsjóðir kalla eftir því að háskólafólk jafnframt sýni fram á þetta samfélagslega hlutverk sem að starf vera felur í sér. Og eins og ég segi, ég held að við bara öll sem erum á þessum ársfundi núna og erum að sinna störfum við Háskóla Íslands, við ættum auðvelt með að sýna fram á að okkar hlut og það sem við erum að gera hafi gríðarlega mikið samfélagslegt hlutverk. En við höfum kannski ekki tekið okkur alltaf mikið tími í að vera almennt að lyfta þið fram, meðal annars kannski vegna þess að við þá sem að
erum þá að vinna í stefnumótun við framtalsstarf og þess aftar höfum kannski ekki gert nægilega mikið úr því heldur. Akkurat. Kærar þakki fyrir þetta, Guðbjörg Linda. Og þá er komið að lokum þessa funda, það er komið að fundaslitum sem Dömsson, formaður þeir nefndar Stofnsetri Háskóla Íslands og forseti Hugvísindasviðs Háskóla Íslands ætlar að sjá um. Guðmundur er að koma sér hér í... Ég þakka. Ég verð fyrst afsökunar á því að það verið að vinna hér í húsinu. Mér líður svona svolítið eins og ég sitt í tallæknastól, það er verið að bora hér að fruta. Ég vona að trufla ekki allt og mikið. Ég vil bara fyrst fá að þakka fyrir þennan fund og sæinu fyrir skipuleggjan og fyrirlesunum fyrir frábæra fyrirlestra sem að hafa sýnt bæði þetta fjölbreytta starf sem að verið að vinna í rannsóknarsetrinum en einnig líka mikilvægi rannsóknarsetrana sem svona tengiliður við samfélagið á Íslandi. Ég vil líka taka það fram að ég er afskaplega svona stoltur af því að vera komin í þessa ráðgefandi nefnd rannsóknarsetrana. Ég er nú fylgst með þeim svona utan frá undanfarin ár en núna þá fæ ég kannski tækifæri til þess að kynnast þeim ennþá betur svona inn á við. Og vonandi verður fæ ég að svona að kynnast hverju setrana fyrir sig aðeins betur þegar að frá líður. Ég þekki sum þeirra betur en önnur. Tveir af mínu fyrrverandi doktorsnemum eru núna stýra svona setrum þannig að ég hef haft svona einhver áhrif á starf sumra þeirra. Ég held að mörguleiti að rannsóknarsetrin séu gegnir lykil hlutverki í því að láta Háskóla Íslands sinna því hlutverki sem Háskóla Íslands hefur ætlað frá upphafi. Ég nota oft ræðu Björns M. Olsens, fyrsta rektor Háskóla Íslands, fyrstu setningaræðu Háskóla Íslands sem svona eiginlega lykil að því hvernig ég sé fyrir mér að Háskóla Íslands eiga að starfa. Þar lagði mikla áherslu á þetta tvenns konar hlutverk háskólans, að vera bæði þáttakandi í því sem hann kallaði lýðveldi vísindana eða res publica scientiarum. Þar að segja að Háskóli Íslands er þáttakandi í alþjóðlegu vísindastarfi og vísindasamstarfi, en hann er einnig þjóðskóli. Það er líka hlutverk Háskóli Íslands að þjóna íslensku samfélagi, enda er það íslensk samfélag sem er raunverulega kostar Háskóla Íslands. Það gleymist stundum að tveir þriðju af fjárveitingum Háskóla Íslands eru skattpeningar íslenskra skattgreiðenda. Þannig að það eru afskaplega mikilvægt ekki bara til þess að gera háskólan gildandi í samfélaginu, að fólk finnist að það hafi eitthvað með skóla að gera. Þannig að þetta samtal á milli háskóla og samfélags er lykil atriði í starfsemi þessa skóla og kannski enn meira heldur flestra annarra sambærilega skóla, að því að þetta sé engin háskóli í heiminum sem er jafn mikill háskóli, sjóðháskóli eins og Háskóli Íslands. Þannig að rannsóknarsetrin gegna mjög miklu hlutverki og gríðarlega mikilvæg hlutverki í þessu sambandi. Eru truflað þessa borframkvæðin? Ég get kannski reynt að flytja mig upp annað, þannig að ég held ég að sé vera að bora hérna bara byggt fyrir utan vegginn hjá mig. Þannig að ég hefur það. Ég get bara sýnt okkur að reynt hérna sem er ekki sérstaklega spennt fyrir þessu öllu saman. Ef ég fer hérna aðeins fjær, þá kannski vatnar þetta. En ég held að sé svona eiginlega tvennt sem ég myndi vilja segja sem að gera það verkum og svona undirstrikar kannski ennþá betur svona hlutverk háskólasetrana. Það er í annars vegar að þá hafa háskóla verið að breytast. Háskóla Íslands breytist úr því að vera svona grunnnámsháskóli eins og var í upphafi yfir það vera rannsóknarháskóli og þá fóru þessar alþjóðlegu áherslur að eflast. Háskólinn átti að verða meiri svona alþjóðleg vísindastofnun og það er dálítið áberandi í starfi skólans eins og Guðbjörg Linda sýndi fram á hér áðan. En það er annar atriði en hitt atriði þá hefur auðvitað íslensk samfélag breyst mjög hratt á undanförnum árum með samþjöppun byggðar og,
og svona samþjöppun áhrifa hér á suðvesturhorninu. Þannig að við þurfum að svona vissan hátt til þess að háskóli geti þjónað því hlutverki að vera þjóðskóli að vinna gegn því. Og þar held ég að hérna rannsóknarsetrin í gegnni gríðarlega mikilvægur hlutverki og við heyrðum þetta í fyrirlestunum áðan að eins og Guðbjörg ástaflega áhersla á þetta gagnvirka samtal sem þarf að vera á milli almennings og skólans. Ég held að það sé hvergi virkara heldur en þá einmitt í þessum smærri samfélögum. Og svo ég vitni aftur í Bjarni Mólfsen að hann talaði um að það þyrfti að brjóta þá Kína múra sem voru á milli Íslands og umheimsins og háskólinn gæti verið í því. En ég held að við þurfum líka núna að brjóta svolítið Kína múrana milli þessa svona samfélag sem er hér á suðvesturhorninu og Íslands alls. Og þar held ég að þessi rannsóknarsetrin gegnir mjög miklu hlutverki og það var afskaplega gaman að heyra þetta sko hvernig til dæmis það að alþjóðlegir meistara og doktorsnemar koma og fara og vinna og líka reyndar auðvitað íslenskir að vinna þá í smærri byggðum, til dæmis á Vestfjörðum, þar sem að þeir ég er alltaf með fyrirlestur á hverju ári í alþjóðlegu meistaranámi sem er við háskólasetur Vestfjörða og það er svona fyrstu dögum þess þegar fólk sem kemur allstaðar að úr heiminum sest að úr Ísafirði eitt ár og það er gríðarlega mikilvægt, held ég mikilvæga reynsla af því að ég held að sé þegar maður kemur á stað eins og Ísafjörð Bólungarvík líka, að ég held að sem að hvergi skynji jafnvel hugtaki stað sem svona fýsist fyrirbæri og ég held að það sé einhvern veginn þannig sem að ég held að sé svo mikilvægt fyrir þessa nemendur að kynnast ekki bara fræðunum út frá þeim fræði kenningu sem lesi bókum heldur út frá sín veruleika og því náttúrulega umhverfi sem að fólk býr í. Ég held líka að þessi fyrirlestrar sem heyrðum í dag að þeir sýndu vel fram á það samfélagslega hlutverk sem að setrin gegna ekki bara með því að svona vera ákveðin veita fyrir það til fræði sem það er fram hér út í svona aðrar byggðir Íslands heldur einnig það hvernig þau hvað maður segja áhugamál og þau þá svo veruleiki sem fólk býr við annars staðar hvað það hefur áhrif á rannsóknir gegnum rannsóknarsetrin. Við heyrðum rannsóknir á plasti sem eru upphaflega sumu leyti alþjóðlegt rannsóknarefni en er um leið rannsóknarsvið sem hefur gríðarleg áhrif á þau atvinnulíf í þeim byggðum víða um strendur Íslands. Við heyrðum líka dagbókin á ströndum sem að gefur svona ákveðna innsýn í bæði lífið á ströndum eins og að var en einnig sagði hvernig já, við lifum og Íslendingar verða að skynja við lifum í náttúrulegu umhverfi sem að við getum hvort sem við viljum eða viljum ekki alls ekki flúið frá. Við erum verðum að vera að horfa á þetta náttúrulega umhverfi sem búum í og verðum að skynja það við getum ekki lokað okkur frá þeim. Þannig að þetta var nú það sem ég vildi segja. Ég er bara þakka kærlega fyrir afskaplega fróðlega og skemmtilega erindi. Vonandi getum við hist í svona einhver leit í fýsisku umhverfi síðar en ég hef heyrt það hjá Sæjunni að þið eru alvön svona fjarfundum vegna þess að rannsóknarsetrin, þessi nýju að þau eru út allt land, þau eru ekki bara á einum stað af því að maður stundum talað landsbyggðina sem eitthvað eitt fyrirbæri en landsbyggðin er auðvitað mjög dreifð og stór og hérna og það er langt á milli Bolungarvíkur og Hafnar í Hornafirði en að mörgu leiti eru samt sem er áhugamálin og rannsóknarefnin og viðfangsefnin svipuð. Þannig að vonandi eigum við eftir að eiga gott samtal næstu mánuðina og ég bara þakka fyrir góðan fund og nú slett ég á hávaðan. Kæri Ásmundar, gestir mig langar að þakka Guðmundi fyrir hans loka orð og sömuleiðis öllum fyrirlesurum dagsins fyrir þeirra frábæru erindi. Ykkur kæri Ásmundar gestir fyrir að taka þátt og vera virk hérna í spjallinu sem er enn lifandi sig. Upptöku af fundinum verður hægt að finna fljótlega á YouTube Rás Háskólans og miðlum Stofnunar rannsóknarsetranna og Háskólans. Og ég ætla líka að benda ykkur á þessa efnismiklu ársskýrslu okkar sem er sömuleiðis að finna á vefnum. Og hún gefur innsýn vonandi inn í blómlegt starf
starfsemi rannsóknarsetranna. Takk ykkur enn og aftur og ég vonast auðvitað til að sjá ykkur sem flest á næsta ársfundi 2021. Takk ykkur fyrir.